Anai glan hmua, kơ glan ia hra anai. Năp đĕ glan anai, anai răm ƀăm abih wơ̆t anai. Anai. Răm abih glan anai. Anai lŏk anai. Gleh lah glan anai lah. Wah. Glan anai năp biă mă ih. Răm jăk glan anai lah. Ôh, dih glăm rai čih đai, gir đăp pam yơh. Anai lah, ayŏng adơi lah, kơna glan anai, kơna glan ƀu tui ôh anai. Ih lĕ kơna glan hŏ dŭ pơtao ƀu gưt ôh, gŏ bơ̆n anai sai hmua, kơ hmua ñu kĭ sai wơ̆t dŏ. Bal hă gih hă? Ôh, anŭn anŭn ak biă lah. Ôh, kơ hmua ba, či kơ ka ƀun anai čuă dih anai yơh, ka thâo krăn ôh. Ñu brơi kơ ngă hă? Anai ia đu tơ ngă tơ tañ hŏ tơ. Ôh. Mă lĕ. Ƀu ñu ngă čih dih yua yua mơ̆n anai. Čih dih ñu ngă yua yua mơ̆n anai, kơ kual ñu anai jan ia lu hŏ tơ. Tua dih yŏng kơ ia rai. Hă? Kơ hŏ? Tua kơ ia rai, mơ̆n anai ta. Bruă kơ dơ̆ng. Pơphê. Mă kơ anai ƀă, ƀă jơnăn. Bruă Yuan. Mơ̆ čih dih bruă Yuan anai, anai bruă Yuan anai kơ, mơ̆n kơ. Ƀar ñu ta. Ñu đa dăp gih. Hin kơ lĕ gih lĕ. Gih hmâo prăk. Mơ̆ lu mơ̆n. Hăm lĕ, yah kơ anai, mơ̆, yang rong mơ̆. Kar wa ja sai. Tơm anai đu čih ñu. Anai, kâo lĕ, anai, wa, lĕ kơna, anai, tuh pơtao, tuh pơtao, anai, lĕ hmua, ôh, hăt, yua dai, yua dai, yua dai. Yua dai, kơna glan pơ lĕ, anai lĕ. Hmua ră, pơbat tơk lĕ. Yang lĕ, wa, hăn ta dŭ pơtao mơ̆n anai, hăn wa. Gơ̆t ôh, hăt yua dai yơh mơ̆n anai, čơlah hăt yua dai yơh mơ̆n anai. Pă ta thâo bat tơ̆ng lĕ anai, krŏ, ñu wa anai anai. Ƀu yơh. Anai anŭn, đŭng glan anai. Ta ƀu tui anai rai kơ ta anai anŭn. Mơ̆t rơnŭk wa anai anai ak yơh. Lĕ quyết định klâo hrơi, dŭ lĕ pơtao, dŏ lĕ kuai plăng phiao hăn. Gơ̆t ôh. Ƀu yơh. Hăn dơ̆ng. Ta ƀu tui kơ ta ƀơi anai. Dŭ pơtao klâo hrơi, tuh anai ƀă anai ƀiơh. Ta kơ hmâo anai mơ̆n. Tui biă wa. Anai, anai. Pă thâo bat tơ̆ng, kiăng rơnŭk wa anai. Anai. Rơnŭk wa. Thâo bat đa. Mơ̆ krŏ ih dih pơ anăp dih kơ dơ̆ng lĕ. Pă thâo krŏn dơ̆ng. Anai anŭn. Glan plei wĭl, ƀu tui tai ôh. Anai ƀơi pă ta kơ thâo bat tơ̆ng anai kơ. Glan răm abih yơh, glan thâo bat ah. Kâo rơthŭn kơna brơi yang kơ ča. Kâo đar yang dŭ pơtao, jak yang dŭ pơtao ƀu gơ̆t lĕ. Čan lĕ hăt yua dai, hăt yua dai yơh. Ta kơna pơtao mă dŭ pơtao mă hiam ai, mă glan ta wai. Đĭ dêh wă. Tơthŭt hĭ, tơthĕk hĭ, kơ mă glan ak mơ̆n đa. Anai kơ ngă kơ tơ̆ng. Djai yơh. Kơna glan anai, kơna glan anai tui ôh, anai ƀă la. Lu, ană mơnuih ta anai kiăng anŭn, anai kiăng anai anai. Rŏ. Kơ yŭ đĭ đang phê wa. Yơh dŭ phê, dŭ dai anai răm glan anai. Krŏ ih dih yang kơ dơ̆ng lĕ. Thâo krŏn tơ lĕ. Đŏk ƀơi anŭn ƀĕk lĕ dih anai. Ƀing dih kông nông, ƀing dih thŭt, ƀing dih gơ̆t thâo đah. Tha krŭn rai dah. Đuang abih. Bơ, ƀu tui anai. Kơna đang hwang tih dŭ pơtao mơ̆ ih răm kơdơ̆ng. Ih răm, ih răm biă. Anai. Bơ ngă sa ôh. Dua klâo. Thâo jing bruă ôh. Bruă hơget djŏp mơta ta jing sa hă. Anŏ tih anai khĭn krŭn ta, brih anai. Dŏ ƀơi anai yơh. Kơnăp ƀơi anai yơh. Yang glăm brơi kơphê kơ ñu gui. Yang glăm brơi mơ̆ng tih ñu čơ glaĭ. Kơnăp ƀơi anai yơh ñu anai, thâo krŭn ta. Glan anai anai.